2016 er búið að vera ansi magna ár. Bæði gott og slæmt og skrítið. Já, það hefur verið kannski óþarflega viðbrunnýtt. Já, en hérna, en mann er kannski efst í huga þakklæti. Þakklæti fyrir bara hvernig einasta dag sem maður fær. Já, ég held að sé alveg greiðlega stöldin að fólk þykir væntu því það er tvennað milli manna. Já. Og það er kannski bara rétt að nota tækifæri og þakka fyrir sig fyrir ótrúlegan stuðning frá almenningi. Já, sama segi ég. Ekki í kringum þetta. Sama segi ég og takk fyrir öll bréfin og allar kveðjurnar. Það er búið að vera alveg ómetanlegt. Skipt á hundruðum. Ég er nú ekki búin að lesa öll bréfin. Jú, og líka öll góðu ráðin, nema kannski þetta með að borða sement gegn krabbameini. Ég er ekki alveg vissum að það ekki. Já, og svona fólki sem hefur sagt mig hættu í lífumöfrinni fyrir að reyna að drepa þig. Já, en allt er þetta vel mitt. Já, já. Nei, ég hefði krabbameina það. Ég líka? Já. Alveg fint.